Esto está con la idea, dice, pero junto con su mamá. Atención, por favor, entregaremos información importante de seguridad acerca de este avión. Les solicitamos seguir las instrucciones de nuestra tripulación y prestar atención a letreros y señales luminosas. Los equipos electrónicos pueden ser utilizados solamente en modo avión. Equipos que no dispongan de esta función deben ser apagados. Si su equipo queda atrapado en el asiento, antes de sacarlo, mover el asiento, avísenos para ayudarlos. Cuando la señal luminosa está encendida, abrochen justo su cinturón de seguridad, insertando la punta de metal en la hebilla y tirando la correa. Para abrirlo, levanten la tapa de la hebilla. 2 en el sector delantero, 4 en el sector central y 2 en el sector posterior de la cabina. Las luces de emergencia los guiarán a las salidas. Localicen la salida más cercana que puede estar detrás de ustedes. Si la cabina pierde presión, máscara de oxígeno caerán automáticamente sobre su asiento. Tire la máscara, colóquela sobre su nariz y boca. Deslice la banda elástica alrededor de su cabeza, ajústela y respire normalmente. Coloque su propia máscara antes de asistir a niños u otras personas. Su elemento de flotación está indicado en el asiento frente a usted, pudiendo ser el cojín del asiento o un chaleco salvavidas. Si es el cojín, sáquelo del asiento, ábraselo y sujételo de las manillas como se indica en la tarjeta con información de seguridad. Si es el chaleco salvavidas, lo encontrarán debajo del asiento. Retírenlo de la bolsa, páselo sobre su cabeza, abroche el asiento en la parte delantera.
Si desean agua o tienen preguntas sobre la plataforma de entretenimiento LATAM Play, por favor déjenos saberlo en cualquier momento durante su vuelo. Pronto les ofreceremos nuestro servicio de venta a bordo Mercado LATAM. Question regarding the LATAM Play Entertainment platform, please ask one of us at any time during the flight. We'll be soon be offering our in-flight service Mercado LATAM. Muchas gracias por elegir volar con LATAM, miembro de la alianza OneWorld.
Para su seguridad pedimos que permanezcan sentados hasta que el avión se detenga por completo y la señal de abrirse el cinturón y se apague. Recuerden abrir con cuidado los compartimentos superiores ya que el equipaje puede haberse movido durante el vuelo. Y al bajar, por favor, asegúrese de llevar todos sus artículos personales. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Recuerden que con los beneficios de nuestro programa LATAM Pass acumularán millas y podrán volar cada vez más. Esperamos tenerlos a bordo de su próximo viaje. Thank you for flying with LATAM, a Oneworld Alliance member. For your safety, please remain seated until the plane comes to a complete stop, and the fasten seatbelt sign is turned off. Be careful when opening the overhead bins of heavy articles. Tripulación Puerta Silva, no al coche que reportar.